TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 22 mwei wa 5 mwaka wa 2025. Wĩkwatyonĩ wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau. Nenda twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ma MCA Masakũ ala maũngamĩe komitii kĩvathũkany'o kwathana kũsyokea syĩkalo ũnĩ. Kithure Kindiki kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana Kenya ĩyĩsa ũkũsĩĩa ithokoo ta 2007. Raila yu easya ve na vata mũnene mbunge ya Senate ĩnewe vinya mũnene mbee wa mbunge nene. Na mũtetei wa haki sya ene nthĩ Boniface Mwangi kũlekw'a nĩ silikalĩ ya nthĩ ya Tanzania. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ yu nĩ ũmanyĩthye nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. No tũkaneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na watũma ũtũmani vau ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩ Mũtongoi TV Facebook na YouTube, nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Twambĩĩe. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala maũngamĩte nzama syonthe sya mbunge ĩno meikwatĩwa kũsyokea syĩkalo syoo kwĩ ũnĩ. Ũu waumbũlwa nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ĩno, Stephen Nzue Mwanthi, ũla waweta kana spika wa mbunge ĩno, Mwandu Ann Kiusya, avingie mbunge vate mĩtalatala ĩla yaĩlĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Matũngũlũ e mũamba na mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ MCA Raphael Nzaũlaki, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ MCA Jackson Ndaka, na mwene kĩvĩla wa nzama ya malelũ mbungenĩ ĩno MCA Mwoki Mũsela, nĩmaweta kana kũvingwa kwa mbunge kũũngamĩtye maũndũ maingĩ, yĩvo mĩsaala ya athũkũmi ma mbunge ya kaunti. Kyumwanĩ kyũkĩte, MCAs ma Masakũ me 59 na spika meikwatĩw'a kumĩla mbee wa mbunge ya Senate kũsũngĩa mũkũlyo kũkonya ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa mbungenĩ ĩno ya Masakũ. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Na mũnini wa spika nthĩnĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ nĩ kana maũndũ kĩvathũkany'o nĩmaũngamie ĩtina wa mbunge ĩno kũvingwa mwei mũvĩtu, na ve maũndũ matonya ũvĩtwa nĩ ĩvinda ta kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ. Na kĩtuminĩ kĩu mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩmethĩwa maisyokea syĩkalo sya amemba nthĩnĩ wa nzama ya mbunge maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ithyĩ ta aheshimiwa ma Masakũ nĩtũ resume committees sitũ. Kwambĩĩa ũnĩ nĩtũkwĩtha Masakũ twĩ komitinĩ nĩ kenda tũendee na ũtethya kũthũkũma kana kũthũkũma wĩa wa andũ maitũ ma Masakũ. Plenary nĩwavingie, lakini pia twĩ na issue na plenary, na plenary ũndũ wavingie, tondũ vai mwĩao wĩtĩkĩlĩtye speaker kũvinga mbunge indefinitely. Mbunge sivingawa na resolution ya mbunge. Tũkekala nthĩ aheshimiwa 59, speaker evo, tũkasya mbunge ikathũkũmaa kana ikavingwa wona, na nũndũ ve kalenda kala to that effect. Any other time mbunge ĩkũadjourniwa, no mpaka vaketha kĩkalo kya mbunge kĩla kyeetĩkĩlana syĩndũ isu syĩthĩwe, including ona ĩvinda ĩla kwaĩ corona, nĩw'o kwaĩ kũthũku vyũ. Nĩvembethiwe na kĩkalo kya speaker na leadership ya mbunge nĩ kenda maneenanĩsye mbunge ĩvingwe ĩvinda yĩana ata. Ĩvinda yĩla kũnaĩ Gen Zs, kũnaĩ kũthũku mbunge yĩ mbĩvye, nĩkwanenganiwe o timeline sya kwĩ o Gen Z, kwĩ o kũthũku ũu, kwekalilwe nthĩ nĩ speaker na leadership. Maasya tĩ adjourn mbunge ũmũnthĩ tĩkakomana ũnĩ, na mbunge the following day nĩyaĩkw'o. Yu insecurity ĩla speaker ũnũweta tĩyũmĩelewa. Amemba aya nthĩnĩ wa ũneeni woo maendee na weta kana mbunge ĩno yavingiwe vate mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, na kũvingwa kwa mbunge ĩno kũtambaĩkĩtye maũndũ kĩvathũkany'o, yĩvo mĩsaala ya athũkũmi ma mbunge ĩno ala maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ, na vai kĩtumi ona kĩmwe kyaendee na ũmathĩny'a mateũkwata ndĩvi syoo sya mĩsaala. To be sincere, a good manager na make decision ũte consider effect ĩla ĩkũi affect andũ make. Ona etha nĩ mbunge, twĩ na athũkũmi me mbunge, na andũ asu mena syana, andũ asu mena syana syĩ sukulu, no kamanya avungie mbunge twendete ũvungwa, syana syendete ũvungwa sukulu. Andũ asu maĩvaa nyũmba. Andũ asu mena basic needs, na nũvungie mbunge abruptly, meona maloans menamo. Why didn't the said speaker take in consideration andũ asu makekala ata? Budget, twaĩlĩte tũvĩtũkĩtye budget by matukũ 30 mwei wa thanthatũ. Na yu kũvikĩa ũmũnthĩ ũũ nĩyookie kuma kwa executive na ndaaĩsomi committee katika committee ĩkambĩĩsya ũthũkũma. Kwĩ syĩndũ ta wĩkwatyo fund, document ĩsu yo mbunge na ndaaĩsa ũvĩtũkw'a, na mbesa twavika mwei wa thanthatũ ũkeethĩa gavana tatonya ũnengane mbesa isu kwa andũ maitũ. Maendeea na ũweta kana spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku ena mavĩtyo ma kũĩva kandalasi, ũvathũkanu na mĩtalatala kana mĩao, na vai na ũvathũkanu katĩkatĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku, ateo spika ũyũ nĩwe wĩthĩĩtwe ayũthea ithokoo. No ũtasĩthya aheshimiwa teaemanawa na ũkoona ũnĩ kana committee isu ikasonga na ndũkona vandũ vena ineene. Mbunge ya Masaku ndĩ na ineene. Mbunge ya Masaku ĩmeasya ineene valika mũndũ o ũmwe, ũla nĩwe speaker ũsu, Kĩusya. Oka nĩwe pameasya ineene. Lakini members ala angĩ maĩ na thĩna, na ũnĩ ũkoona committee syethĩwa, yu kwoou onela kwasya kwĩna insecurity. Nĩwĩsĩ insecurity ya kyaũ? E na thĩna mwaũ na members? Ithyĩ twenda kũ impeach speaker because nĩwaemetwe ĩ wĩa. Mwaka wa 2022, 2023, atũngie milioni 250 county treasury. Mbesa ila waĩle ĩtha ithũkũma maendeeo, kwakĩa aheshimiwa ward offices, kũma provide na facility ward offices inĩ, kũmina chamber kĩya, kũseũvya ngate yanangiwe nĩ ĩla kwaĩ na finance bill. Syĩndũ isu nĩwemetwe nĩ kwĩka. Mwaka wa 2023, 2024, atũnga ĩngĩ over 270 million kwa county treasury. Oyu twĩ mbesa sya development ila ũtũmĩĩte nĩ less than 1% out of in excess of 100, I mean, 270 million. County Assembly Service Board, na contract ya board ĩsu yaĩle kũthela ĩla thayũ kana life ya mbunge yathela, vaketha ve board ĩngĩ. Lakini vaa Masakũ, ve vandũ twookie twakũnĩwa kalata, tewa kana ala maĩ vo, fourth and fifth members, kana nĩmookĩte makanengwa contract mekalange wĩanĩ, maĩle kwĩtha maumie mbunge ĩla yĩvo yu yalika vakalika angĩ. KASSIB nĩyo board ĩla ĩranĩaa affairs sya mbunge, na nĩmakeie kwosa mbesa. Tĩ appeal kwa EACC, twamba ũmanya syo mbesa ii mosaa under what ground? MCA Mwanthi nĩwaendee na umbũla kana kyumwanĩ kyũkĩte wa kelĩ, amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ me onthe 59 nĩmethĩwa mayumĩla mbee wa mbunge ya Senate kũsũngĩa makũlyo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩtalatala kana maũndũ ala maendee na kũmbĩla mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ. Nũndũ wa syĩko sya mũthemba ũsu wĩkie, mbee seneta witũ nĩwatwaie statement katika Senate akũlya kana ve mwĩao wĩvo wĩtĩkĩlĩtye speaker kũvinga mbunge. Na asyoka ĩngĩ akũlya, avinga mbunge na mechanism ĩyo wĩkĩte in place ya kũvingwa mbunge. Namba 3 akũlya ĩ, na enda asya vena insecurity. Ala mamwĩe vai security, nĩmekalaa nthĩ makamũtavya ũndũ kũendee kana security yeethiwe kana ndyaĩthĩwa vo ya speaker, members na clerks. Na akũlw'a pia o aelesye kana yu that twĩ mĩsyĩ, nĩtũkũĩva mwei ũũ na staff ĩla twĩthaa namo, kana namo nĩmetha mayĩĩvwa. Na akũlw'a pia kũelesya kana nĩwa engage executive over such issues, nĩ kenda wĩthĩe mbunge nĩyetha ĩtonya kũthũkũma. Kwoou nĩtwetelete twone ĩsũngĩa ata. Na wa kelĩ, tĩketha kwĩ ayumbe onthe ma Masakũ, all of us, twĩ 59, tĩkaenda Senate nĩ kenda tĩende nayo tĩkew'e ayĩelesya nũndũ ithyĩ tĩĩsĩ asomete mwĩao wĩva ũla ũkwasya mbunge no ĩvingwe nĩ mũndũ ũndũ ũnũkwenda. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ĩyĩtĩkĩla nthĩ ya Kenya ĩkũsĩe ithokoo, ayĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ithokoo ila syakũsĩiwe ũsakũaninĩ wa 2007 iikaumĩla ĩngĩ vaa Kenya. Aineenea kĩsionĩ kya Etago, South Mugirango, kauntinĩ ya Kisii, Kindiki, na ũla wonekaa aimũvĩnda ivĩnda ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩwasya ta silikalĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ ũmwe alikye nthĩ ya Kenya thĩnanĩ vaa aithingĩlĩĩla vata wa ũũmwe. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Silikalĩ ndĩsyaĩĩsya amwe avũthũ kũtwaĩĩsya siasa sya kĩmena, kũete mũaanĩko na kwenda kũvula kaũ kĩthemba kwekiwe mwaka wa 2007. Ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki aineenea kũya kĩsionĩ kya South Mugirango nĩ kaunti ya Kisii kavindanĩ kala weethĩwa akĩtambũka kũka kũa mĩlati ya maendeeo, wĩ vau mũlati wa waki wa nyũmba. Ule ako na maoni tofauti atoe, aseme akubaliani na hii program ama ile, lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake, ati kwa sababu ya kabila yake, ati kwa sababu ya dini. We'll protect the security, stability and the unity of Kenya at all costs. Kindiki nĩwongela kwasya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya kũũlũkya kĩtoo kya siasa o kĩla saa. So mimi nataka niseme hivi, nataka niseme kwa heshima, tunaomba kwa heshima, itakuwa hatari kwetu, kwa nchi yetu, tukijiweka katika campaign za mapema. Tungojee tu kidogo, siku ya campaign itafika. Kwa sasa tutulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa campaign there is no problem, itafika. Mimi nitafika hapa, sitakuwa na hii blazer, hii koti. Nitakuwa na t-shirt na kofia. Farouk Kibet nake, ũla eatĩanĩa nake, akĩosa yanya yĩĩ kũkima ngalĩko ya ũlei, akĩweta kana maina kya kũtavya mwene nthĩ. Ule aliyekuwa deputy president siku moja amewahi kufika hapa kwa Osoro? Amejenga hata toilet? Amekuja kwa kikundi ya kina mama? Nyinyi mnawaambia yeye shetani afanye namna gani? Nyinyi Wakenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambayo wako na bad manners wafungwe wasifungwe? Wamehamia Tanzania kwa sababu wameogopa kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Mnaona wameenda huko kushindana na Suluhu. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango, wauze sera, wasiuze ukabila. Silvanus Osoro, mũyumbe kuma kyamanĩ kĩ kya UDA, akĩosa yanya yĩĩ kũkima ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Wacha hiyo propaganda ambayo ilikuwa inaenea hapa Gusii mzima. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Kama kuna area watu hawakukaribishi na hawakaribishi rais, South Mugirango sisi tunamtaka. Kama kuna area watu hawataki barabara, wanataka jina, South Mugirango sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima, ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema, "Nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground, waongee." Ati akawaambia, "Wakikuja ground, mwafukuze na mawe." Wewe, Bwana Gashietha, hapa ni wapi? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o kĩwanzanĩ kya ũteti nĩ kana mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwalũlũmĩĩlya kana ve na vata wa mbunge ya Senate ĩnengwe vinya mũnene mbee wa mbunge ya katĩ no kana kwĩkĩĩthya amwe ma maũthũkũmi mayo kwĩanana na katiba nĩmaendeea mate kũvĩngĩĩswa. Raila aineenea mbungenĩ ya Senate ũmũnthĩ ĩtina wa kũvika kĩkalonĩ kĩ mwanya kya maseneta onthe kũneenanĩsya ĩũlũ wa mwĩana wa silikalĩ sya mĩtiũko, nĩwaĩkĩĩthya ũthũkũmi ũthũkũmi katĩkatĩ wa mbunge nene na ĩla ya Senate wĩthĩĩtwe na kaũ mwingĩ ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, na mũno mũno yĩla vena mĩtalatala ĩkũkonya ilovia, budget, ũtongoi na ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũko. Kĩla ngalĩko yĩsindana na ĩla ĩngĩ ĩũlũ wa nũũ wĩ na vinya ũla mũnene. Ben Mwaka nũkũelesya. Ndongoi ya ODM Raila Odinga e ĩmweni mbungenĩ ya Senate kwĩ ũmũnthĩ kĩkalonĩ kĩ mwanya kya maseneta, kĩla kĩeleelo kĩnene kĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa budget na ilovi ila syaĩle kũthi silikalĩnĩ sya kaunti. Raila nĩwaelesya maseneta mena kĩo kingĩ. It has been a general conversation. They have shared with me the challenges that they're facing as the House and the general problems that the entire country is experiencing. As you know that since 2013, we started real implementation of the new constitution. That is now 12 years. And within that 12 years, we now know where the shoe is pinching. And the issue is how do we deal with these issues? Because what we want is to have a country that is working. Yu Raila eweta Senate nĩyaĩle kũnengwa vinya mwingĩ ona mbee wa mbunge nene ta kũya Amerika, no kana kũĩkĩĩthya kĩ katiba ũthũkũmi woo nĩwaĩla. Parliament represent the people, and Parliament makes the laws in the country. And Parliament also allocate resources in our country under the new constitutional dispensation. Senate need to play its role, just as the National Assembly also has its role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. Yes. The same thing. Ĩngĩ, Raila noweta vethĩĩtwe na mĩsukumano katĩ wa mbunge ii ilĩ, ateo ve na vata ithũkũme kwa vamwe no kana kwĩkĩa silikalĩ nene kĩthiminĩ. There have been teething problems in the House, and these are not unique to our country. You find similar issues in other countries as well. Now, we can manage them, we can manage the challenges that we are facing so that our country moves forward. So the National Assembly has also its sphere. And we say the National Assembly should do its work. And together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. And Parliament role is to represent, to legislate, and to oversight. Those three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Mbunge ya Senate yĩthĩĩtwe ĩisukuma mũno mbesa sya kaunti syongelwe na silingi bilioni nthĩnĩ wa budget ĩĩ mbya yũkĩte, no kana kwĩanĩsya maũthũkũmi maingĩ ala matiũkĩtwe. It has been a journey, but we still have a long walk, long way to go. Together we can succeed, and together we shall succeed. You have no option. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũtetei wa haki sya mwene nthĩ Boniface Mwangi, na ũla wĩsie kũlekw'a nĩ silikalĩ ya nthĩ ya Tanzania, na kũtiĩlwa ngalĩko sya Diani kauntinĩ ya Kwale. Nĩwaelesya mathĩna ala manamwĩkũmbĩlile kwĩw'a kũvũwa na kũnyamaaw'a, vala woonekie e mũũmĩu mũno na atatonya kũtembea nesa. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa na ala meĩ nake kavindanĩ kala eĩ kĩwanzanĩ kya ndeke na mũsyĩ kwake aithi kauntinĩ ya Ilovi nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩĩ na kũkũlya maovisaa ala makoniw'e na kĩko kĩu kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineenea kĩwanzanĩ kya ndeke vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũteti wa aki sya mwene nthĩ Boniface Mwangi nĩwaelesye kana nũnaũmĩisw'e na kũvũwa nĩ maovisaa ma nthĩ ya Tanzania, na vala wesie kũlĩkyw'a na kũtiwa kauntinĩ ya Kwale na kũkwatĩanĩa na mũsyĩ wake, vala waelesye kana ũla meĩ nake ndesĩ vala ũĩ kũvikĩĩa yuyu. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha 'cause we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us. The solidarity wasn't in vain. Yeah. It was bad. We really appreciate all the support, all the concern from everywhere. And I know this is going to be heard by so many people. So we really appreciate all the solidarity and everything that you've done for us. They were dumped. Okay, he was dumped by himself. They were separated, and we don't know where Agatha is or where she was taken. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩu kya silikalĩ ya nthĩ ya Tanzania, maiweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmyosea matambya ma kĩ-mĩao maovisaa ala makonisw'e na kĩko kĩu. Nilipompata pale Boni alikuwa hata kwenda hawezi. Tukamshika watu wawili, nani, driver pamoja na huyu akamshika, kwenda hawezi, maanake asema alipigwa huku chini kwenye nyayo, akahawezi hata kugusa nini. Lakini sasa suala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights, human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania. Na torture is against the law. This is courtesy of Mama Samia's government. Kept making reference to the president, asking him to say, "Asante Mama Samia, Asante Mama Samia," as they were torturing him. These people were brutal, and we will not take this lightly. Be rest assured that we will take action. If Kenyan government, which we believe is complicit in this particular matter, do not do anything, if Mudavadi does not do anything, we will invoke the international community. Nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona haki sya mwene nthĩ itakũetewa ũndũ vaĩlĩte, vala aingĩ mooneka mayumanĩa silikalĩ ya Kenya kwa kũlea kũũngama na kũtetea andũ make. Tumeungana mikono pamoja na Kenya Human Rights Commission na mawakili, Kenya National Human Rights Commission na mawakili ili kuhakikisha hii ni kesi imefuatilizwa kwa kisheria na vile vile pia kuweza kupata haki ya mwenzetu. Ni kwamba kulingana na sheria, lazima tupige ripoti kwa serikali ya Kenya ili serikali ya Kenya iweze kuchukua hatua. Lakini wakati amepiga ripoti kwa serikali ya Kenya, pia tutapiga ripoti kwa taasisi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia vile vile Afrika na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kisheria linakeuka sheria kadhaa zikihusiana zile sheria za international law. O na wĩ o vo, minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwaweta kana kavindanĩ kala Mwangi eĩ mokonĩ ma silikalĩ ya Tanzania, nĩmethĩĩtwe maitwaĩsya ũneenany'a wa kũlĩkyw'a kwake. We have been engaging through diplomatic channels, and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today. And the information I have is that he has been released. So we believe that in good time there'll be communication, including from himself. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 4 sya wĩoo itiele ndatĩka 8, na twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, na tũtanamba kwĩka ũu, maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya andũ nĩmaekane na Ruto eke ũndũ ũkwenda, ĩndĩ andũ ma Kenya nĩmakilyĩ na 2027 tũmwĩnũkye na ĩtinga. Ĩtinga nĩ Raila Odinga, nĩ Mũtaita Mũtinda mũnaa wa Nzangathĩ. Nĩkwatĩ ĩsu nĩ Nzangathĩ ya kũya ngalĩko sya Mbitinĩ Kitui. Nake mũndũ ũngĩ asya, hata pastor wa Nigeria alisema Ruto anaenda home. Nĩ Mũloo Mĩtaũ e ngalĩko sya Matinyani. Matinyani nĩ kũya Kitui West, kauntinĩ ya Kitui. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte, maũtũmani endeea na kũtũma kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV vamwe na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723152515, 0723152515, kana 0759006207, 0759006207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei 3 waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei 3, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000, ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Kalivũ, tũendee na vilingi wa maũvoo saa 4 itiele ndatĩka 4. Ve na vata wa silikalĩ sya mĩtiũko kwĩthĩwa iikwata kĩmanza kĩla kyaĩle nthĩnĩ wa koti wa mauta kana mauta ma ngalĩ kana fuel levy, vala kĩmanza kĩĩ nĩkyo kĩtetheeasya kũendeea kũseũvya malelũ isionĩ sya ndũanĩ na ala methĩĩtwe makwanangwa nĩ mbua ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Nĩ ũneeni wake MCA wa ward ya Mumoni Mwingĩ North, Titus Kasinga, vala ĩngĩ watũngĩa mũvea President William Ruto ĩtina wa kũweta ũseũvya wa lelũ wa kuma sokonĩ wa Kamũw'ongo kũthi Kandwĩa kĩlomita 13 nũkwambĩĩa o mĩtũkĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla President ũna ĩnakyo kwĩ ĩyoo na imwe sya ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba vomanĩ ya State House. Lina Mũsangi nũkũlivoti. Onanĩa wodinĩ ĩĩ, MCA ũũ wa Mumoni Titus Kasinga nũwetie kĩmanza kya fuel levy ta kĩtonya kũtetheesya kũseũvya malelũ isio sya ndũanĩ. kũkwĩthĩwa ward imwe syĩthĩawa nene mũno, na ta itakomanaa ĩseso ya ũsũvĩa wa malelũ, vala kĩla ward yĩthĩawa ĩvanĩwe kũtemwa kwa malelũ kĩlomita 60. Na andũ kyu nĩtwaĩlĩte kũshare both national na counties. Na nũndũ wa mathĩna ma kwĩthĩa tũkwĩthĩa tũkwĩw'a twĩ mavinyĩĩe, governors nĩmaendie kotinĩ me na ũthei wa, me na blessings sya MCAs. Nĩmaendie kotinĩ ti kwa kwĩthĩa makwenda kũkitana na national government na president, lakini nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtũtonya ũkwata fair share yitũ. Nũndũ lelũ ino, for example, ward ya Mumonĩ, lelũ ila twĩ nasyo nĩ mbingĩ vyũ, andũ maitũ. Na tũkasya ata, ona tũkethĩa tũilyĩ ata, mbesa ila tũkwata vaya mũgao witũ, kĩlomita 60 kwa mwaka, twĩsa kwĩthĩa tũtonya kũ make a difference. Lakini twanengwe share yitũ katika fuel levy, mbesa ila twĩvaa vaya twathi kũnyw'a mauta, twanengwe share yitũ, my brother, lelũ no kwona ũkwasya kĩmwe no twĩkĩe maramu na ila ingĩ. Lakini vate mbesa isu we cannot. Na nayo mbua, twamina ũseũvya malelũ, nayo mbua twĩ ũtiũmenda, no twĩ mbua ndĩkaue. So, o kĩla mwaka tũkarenew lelũ sitũ na nĩtũmĩanĩsye. Kasinga ĩngĩ nũkũweta lelũ wa kuma sokonĩ wa Kamũongo kũi kando ya mũvaka Kasee ta wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku mũno na ũla ũkwatanasya isio mbingĩ sya Mwingi North. MCA ũũ aweta kwĩanana na ũneeni wa mũsumbĩ kwĩ State House kavindanĩ kala ũnakomanĩte na ndongoi kuma ĩlembeta ya Ũkamba kana lelũ ũũ nũkwambĩĩa ũseũvw'a. Kwa ala me vau, mathĩna ala tũkwatĩa vu ngalĩ sya ũtandĩthya, bodaboda, na ila twĩ na ngalĩ nini, nĩ thĩna mũnene mũno. Na ndawa ya lelũ ĩno no kwĩkĩwa lami, vai kĩndũ kĩngĩ andũ maitũ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ ona ala monengwe contract sya ũseũvya lelũ ũsu methĩĩte maũnengwe, inyw'ĩ mwĩ ngũsĩ. Contractor amina kuma lelũnĩ ĩsu, ĩtina wa mwei ũmwe, lelũ ũsu wathũka. Atũmĩi ma lelũ ũũ kwĩanana nake nĩmethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ na vala maendeea ũtalany'a wasyo kumana na ngalĩ syoo kwĩthĩwa ithũkĩa lelũnĩ ũũ. O ta ũu athuthya mũsumbĩ kũĩkĩĩthya lelũ ũũ nĩwaendeeswa mũvaka sokonĩ wa Kasee, na vala nĩvo headquarters ya sub-county ĩĩ ya Mumonĩ, no kenda kwaĩlya ũkui. No tũvoye angalau lelũ ũsu watheesya mpaka Kase, nũndũ yo headquarters yitũ. Ũkwĩsa kwĩthĩa twakwatĩe vaa, ona ethĩwa wosa bodaboda, wavika Kase nesa. Na mbesa nĩvo syĩ, nyie nĩ na wĩkwatyo nũndũ w'o Rome ndyaakwa mũthenya ũmwe andũ maitũ, nĩw'o. Kwoou tũvoyanĩe nĩ kana wĩse kwĩthĩa ii silikalĩ syĩlĩ nĩsyakwatanĩa, both governors, na nĩvoya kana president akethĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũhakikisha ĩkoani yĩu yĩ kotinĩ nĩyaumwa nĩ governors kwa kũelewana, atwĩe kenyu nĩ kaano, na kakwa nĩ kaano, na twĩthũkũma andũ amwe, o ũndũ ũla tũũthũkũma kũũ kĩla mũthenya, o ũndũ ũla tũũthũkũma na mbunge na andũ ala angĩ. Kuma wodinĩ ya Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o mũtiũkonĩ nĩ kana, kana twĩ malelũnĩ nĩ kana nĩ ũvũkyo mũnene kwa ene nthĩ ala matũmĩaa malelũ me kĩvathũkany'o wodinĩ ya Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ, na mũno lelũ wa kuma kwa Mũsyoka kwĩsĩla Katisa kũka kumĩla Sweet Waters. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ kwambĩĩsya walany'o wa kwaamya lelũ ũsu na kũũseũvya. Kwĩanana na ovisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ, Mike Senga, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa malelũ nĩyĩendee na kũseũvya malelũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩanĩsya watho wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Dani Mwongela nũkũelesya. Ene nthĩ aa meelesya yu nĩ ũvuũkyo mũnene kwoo ĩtina wa kwona lelũ ũsu ũla ũkwatanĩtye kwa Mũsyoka kwĩsĩla Katisa, Manzambi na kũkaumĩla ĩngĩ Sweet Waters ũendee na ũseũvw'a. Yu lelũ umĩte kwa Mũsyoka ũkesĩla vaa Katisa ũkeyĩsĩla Sweet Waters. Na thĩna ũla wĩthaa vaa wĩthaa wĩ wa kĩw'ũ, na lelũ nĩtĩenda waamw'e na ũyĩtwa maramu, na ũyĩkĩwa drainage ya ũtava kĩw'ũ kĩĩ kĩkaendaa nza. Twĩthaa na thĩna mwingĩ vaa mũno. Kĩla mũndũ ooka atwathaa nzĩa ĩtekethĩwa, na yu twĩona syĩndũ nzeo siendee. Kwoou tũkalaa tei, wĩthĩe wĩa nĩwathũkũmwa mĩtũkĩ, na itwakwata maendeeo. Na mũno mũno drainage, nzĩa nini, na ũkethĩa ve mũsukumano mũno waĩ nzĩanĩ. Kwoou nzĩa nĩ maendeeo. Silikalĩ wĩa ũla ĩendee na ũkũna nĩ wĩa mũseo na maendee ũu. Anasiasa aingĩ methĩĩtwe maitosa opportunity ĩsu kũtũmĩa nzĩa ĩno yitũ kũka kwĩtya siasa nayo, na tĩimanenga kula na tĩyonaa results syayo. Lakini ũmũnthĩ kwĩsĩla kwa ovisi wa gavana witũ na ũla w'onthe ũnausĩkanie nĩ kwondũ wa nzĩa ĩno yitũ, twenda kũtũngĩa Ngai mũvea na kũmũtũngĩa mũvea ũla w'onthe ũusĩkanĩte. Nĩkwĩthĩwa nĩtwonie kyendi kĩnene, Na nĩ maendeeo manene, nũndũ ĩla lelũ waseũvw'a wĩnthaa wavingũaa syĩndũ mbingĩ kĩsionĩ. Ona nyũmba sitũ twakĩte kũu ikamesya value, itheka sitũ twĩ nasyo ikamesya value. Kwoou ũndũnĩ ũsu twĩw'a twĩ na mũvea mwingĩ nũndũ wa nzĩa ĩsu tũendee na kwona. Nĩ kĩtuminĩ kyu, vala nake Joseph Musyoki, ũla nĩ ward admin wa ward ya Mumbuni, waelesya kana nĩ kenda wĩa ũũ ũendee, no nginya ene nthĩ isio syĩ kĩvathũkany'o ala malikĩte lelũ mavetange malĩ yoo lelũ nĩ kenda ũthũkũmi wĩthĩwe wĩ laisi. Twĩtana mũno nũndũ wa Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, ũla nĩwoosie ĩvuso ĩseo na initiative nzeo ya kwenda malelũ onthe methe me mavanũe, na nĩkyo kĩtumi twambĩĩaa kũu Lower Kĩandani, na ĩndĩ twĩtangĩa Ngai mũvea nũndũ ekali ma kĩsio mo ene nĩmakomplaĩte na maketĩkĩla kĩĩ kenda kĩthĩwe. Nĩnĩendee na kũimisa andũ, andũ maume malelũ na maamye malelũ, wĩthĩe malelũ ngalĩ isu no ivĩtũkane ilĩ eka ngalĩ ĩmwe. Tende kũu Lower Kĩandani ngalĩ ĩvĩtũkaa o ĩmwe, lakini yu syĩvĩtũka ilĩ. Kwoou ũtanu mwingĩ nĩw'o ũsu. Na ala tũtavikĩĩte mambĩĩe savalĩ ya kũaamya lelũ, nĩ kenda tooka twĩthe na ĩvuso ĩseo ya kũthũkũma. Nake ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa malelũ, Mike Senga, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũthũkũma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩanana na wathani ũla wanenganĩtwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ene nthĩ, na kwĩanana na mavata ala ene nthĩ mananenganĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. O tondũ mwoona, lelũ isu niendee na ũseũvw'a sya Mumbuni North kwa Musyoka kũthyũlũlũka vau mbaka Katisa, niendee na ũseũvw'a na kũvanũa nũndũ syĩthĩĩtwe syĩ nthũku mũno. Na ananchi ũndũ mweew'a maiweta, myaka yonthe, ona andũ ma siasa nĩmakũnaa siasa mayasya lelũ ũkavanũa, ũkasongw'a, lakini silikalĩ ya Wavinya Ndeti nĩvangie kana no nginya ũndũ makonge mailyĩ, ũndũ mĩvaka yĩilyĩ kũlingana na survey, maamĩsye malelũ nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩw'ũ nĩkyavetangwa ũtee, andũ maitũ wĩse ĩthĩa maiũsumbũka na maiũthĩna, nĩ kana nũndũ excavator nĩyo yĩendee na ũthũkũma, grader ĩsyoke ĩlike, ĩthanthasye nesa, ĩvange lelũ nesa, na tũisyoka twongele maramu ĩũlũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa ũkui naw'o wĩ sawa, na still andũ ala matũmĩaa lelũ ũsu mena mĩtoka, repair syoo nĩsyaolekanga, na wĩsa ĩthĩa ananchi maendete nesa. Ve masukulu angĩ matanaĩ malika kũu kwosa syana nũndũ lelũ nĩ nthũku, nĩmeambĩĩa kũlika. Na ona thooa ũla matwĩe maivĩthw'a mbesa mbingĩ nũndũ wa malelũ kũthũka, kembwa nĩ fees ũla ĩvaw'a syana nũndũ wa kwoswa kũu mĩsyĩnĩ nũũtheeaa, na wĩsa ĩthĩa nengĩ maũndũ nĩ maseo. Kwa andũ ala ma encroachĩte lelũ kana malikĩte nthĩnĩ wa lelũ, mathũkange ũtee, maatĩĩe beacon ũndũ siilyĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa malelũ maseũvw'a nesa, vate kya ũsumbũana, vate ũthokoana. Lelũ ũsu wa Mumbuni North, Her Excellency Wavinya wa Ndeti nĩwavangĩthisye kwembwa na public participation na ananchi onthe, stakeholders onthe, metĩkĩlana kana nũũvanũa na nũũsongw'a, na ikyo kĩendee vate na kelele, na vaendee nesa, na ananchi o kũlingana ũndũ naweta ĩngĩ, na atanu na maendee na ĩka nesa. Kĩla vandũ vonthe nĩtũũvika na nĩtũũthũkũma vatonyeka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katisa, Mumbuni North, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twa maũvoo meũkonia kũtethw'a nĩ silikalĩ, tuma kaũntĩ namba 16 Masakũ tũthi kaũntĩ namba 15 Kitui. Silikalĩ nene nĩminĩte na kũnyaĩĩkya silingi milioni 52, na ila nĩ ilovia sya kũĩva kana kũĩva mĩsyĩ ya ene nthĩ ala maũmĩiw'e kana kũawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ kũya Mũtomo kaũntĩnĩ ya Kitui, na vala mĩsyĩ 26 ya andũ ala makũnĩkie ĩtethekete. Ũu nĩ kwĩanana na mũandĩki mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS, Shadrack Ngene, ũla waneena kavindanĩ ka ĩseso ya kũĩva ene nthĩ asu ĩla yatwaĩw'a Mũtomo kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui, vala Ngene waĩkĩĩthya silikalĩ nĩkũendeea kũũngama na mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte. Onesmus Kyalo nĩwavika Mũtomo na atũtũmĩa ĩ livoti. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ KWS nĩyanengane silingi milioni 52 kwĩ ene nthĩ 26 na ala makwatie ũkũno wa nyamũ sya kĩthekanĩ kwĩsĩla kũũmwa nĩ nyamũ isu kana andũ moo kũawa. Ĩseso ĩĩ yatwawa Mũtomo Kĩtui kya ĩtheo vala yatongoew'a nĩ ũla ũkwatĩte mũandĩki mũvĩanĩ wa KWS Meshack Ngene, vala waweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũĩva onthe ala makwatie ũkũno wa nyamũ sya kĩthekanĩ mbaĩnĩ syonthe va nthĩ ya Kenya. For this financial year, the government has given out for Kitui County 56 million. And we have 26 beneficiaries who have already been paid. Their money is in their accounts, and we will call some of them here as we hand over the check to promise. So long as we are there at the ministry, so long as we are there with our PS, with our minister, and with the current government, we are going to push so that we have all the pending bills for compensation paid, and we promise by 2027 that all those bills will be paid. So we ask the mwananchi to bear with us and to bear with the government, and we are very sorry for keeping you for long as we process the money for you. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Augustine Kanani nĩwenda silikalĩ nene kũnenge kaunti ya Kitui imwe sya ilovia ila siũkolanywa mũtitũnĩ wa Tsavo ũmĩlonĩ wa sua, kwa kĩla aweta kana sehemu nene ya Tsavo ĩlikĩte kauntinĩ ya Kitui, na kaunti ya Kitui ndĩthĩĩtwe ĩkwata imwe sya ilovia ili kuma mũtitũnĩ ũsu. Joint compensation, sharing of the revenue collected in Tsavo East National Park. Kitui County nayo wĩthĩe nĩ kũkwata kĩndũ kuma vo. Ũtavye CS tũtũmantha kyaũ, sharing of the revenue from Tsavo East. Mekũka molikĩla vaa Kasala Gate, molika makwĩlola nyamũ na makumalũka. Nake ngavana wenyu, Doctor Malombe, ũla mũmwĩtaa Kyũma, aisye ndoovĩtũkwa nĩ mbesa sya tourism. Namo ekali ma vakuvĩ na mũtitũ nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa KWS ĩkĩe wia wa kũsiĩĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kũlika mawĩkalonĩ moo, vala mendaa mũika kuma isionĩ manengwe movundĩsyo ĩũlũ wa kwĩkala na nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno ila syalika mawĩkalonĩ moo no kana matetheesye kũsũvĩa mathayũ na malĩ yoo. Kama inawezekana, wanyama wafungiwe kule mbali, wawekwe ua, na sisi binadamu tuwe tunakaa bila kusumbuliwa na wanyama. Watoto wa huku kwetu wa primary school hata wa secondary wanaenda shule saa 2. Wale wengine wa huko sehemu zile ambazo hawakuangi na wanyama wa kuwasumbua, wakianza kusoma saa 12 asubuhi, watoto wa huku kwetu wanaanza saa 2. If it's possible, we can have a program that can be driven by the youth ya kuprovide civic education to our people on how we can interrelate with this wildlife, because they are part of us. When we are talking about biodiversity today, we are talking about how we can interrelate with every creation in our surrounding. O na wĩ o vo, mũvĩa wa KWS nĩwaweta kana vai ndĩvi sya ala moomwa nĩ nyamũ sya nthĩ kana nzoka, ĩiweta mwĩao ũsu nĩwavikie na kumw'a na no mũvaka ene nthĩ kwĩsĩla kumya mawoni mendekethye mwĩao ũsu ũtũngwa no kana mavikie na kũĩvwa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Syĩthĩwa ndatĩka 40 sya maũvoo, na vau nĩvo tũkũvika mũthya wa ũvilingi. Ndaumaalĩte maũtũmani mavũthũ. Mũtongoi TV nĩ Boy wa Boka, ngalĩko sya Kakuswĩ. Nĩendee na kwĩlola Mũtongoi TV, nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Boy nũndũ wa kwĩtha wendee na ũtambany'a naitũ. Nake ũngĩ easya, watching live, nĩ ngalĩko sya Kasola Mavindu, ama Mavindu Mbooni, tũsongete ĩmwe mĩtambonĩ. Godfrey Mũnyao, Mũtongoi Pato easya, na asu mekwasya andũ maeke siasa, nayo mo maendee na ũkũna siasa. Kwoou mo meenda ũkũna siasa, lakini upinzani mayĩeka nĩ ũvũngũ. Mekũma melĩka Kalonzo tosha 2027 pamoja. Ngalĩko sya Kahawa Sukari, Mũtongoi Pato. Danican Kabwere yasya endee na kũatĩĩa ngalĩko sya Kanyangi. Twenda Ruto atwĩkĩe lami lelũ wa kuma kwa Vonza mbika ngalĩko sya Ĩkũtha. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Mũtukũ Katike easya endee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya Thitha nĩ kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a nakwa kumĩla nambĩĩe nginya vau. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa aandĩki maitũ ma maũvoo ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi na Terry Mwende nũndũ wa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na timu ĩla ĩngĩ yonthe ĩtongoew'e nĩ Director Lois na Maclove na timu yoo. Na ĩndĩ twĩthĩane wakyumwa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa twekĩwa yĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩo kya kwaĩla.